Hmaisa bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk ih, ramsung ramleng ihsin Thuthang ṭha a ngaitu nan zate tlunah Pathian in thluasuahnak a thar in lo pe cio hram seh. Amen. Ka lungawi. Thuthang ṭha tleu feh tlang ih leilung tlun ramsung ramleng Thuthang ṭha phuansuahnak ah tuiṭum ah duhsaknak ka rak co ih, ṭuanvo neitu zate tlunah lungawi thu run sim ka duh. Hmailam caan khalah hi Thuthang ṭha tleu feh tlangin Pathian in mihlo runsuahnak le mi tampi a thutak sungah Thuthang ṭha tleu sungih a hruai luhnak hmanrua ding khalah Pathian in thluasuahnak pe vivo hram seh. Amen. Le Baibal cang ka rak siar ding ih, Rom bung 1 cang 16, 17, Rom bung 1 cang 16, 17. Le tuihsun caan ih Thuthang ṭha kan ngaitlang dingmi thupi ka rak tar duhmi cu Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha, Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha timi a hmangin pawlkom awknak, thazaang laknak kan rak nei tlang ding. Rom bung 1 cang 16, 17 ka run siar ding. Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo, ziangahtile a zumtu hmuahhmuah rundam an ngahnak dingah Pathian ih huham a si. A hmaisa ah Judah mi hrangah a si ih Jentail mi hrang khalah a si ve. Ziangtin a si tile Pathian in amah a minung karlak ah remnak ziangbangtuk a tuah ti kha a langter. Cumi cu a hramthok ihsin a net tiang zumnak thawngin a nung a si. Ca Thianghlim khal in zumnak thawng ih thiamcotermi cu an nung ding, a ti. Zumnak thawng ih thiamcotermi cu an nung ding, tiah a ti. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Le hi Rom bung 1 cang 16, 17 sirhsan in Jesuh Khrih Thuthang ṭha timi thazaang laknak kan neih ding ruangah a hmaisa ah Rom cabu hi, hi caan tawite sungah a dunglam thu tawite in run tarlang ka duh ih cumi in kan tummi, kan sim dingmi tampi a fengter ding ruangah Rom cabu hi kan Baibal sungih cabu danglam hleice pakhat a si. Ziangahtile Baibal thiam kan pale tampi tla cun Thuthang ṭha bu nganak, the fifth gospel ti tiang ih an kawhmi si. A sungah ih Jesuh Khrih ih rundamnak thu le ih Thuthang ṭha thawi pehpar aw ih kan theih ṭulmi kimcang takin kan hmu ding. Cun a pahnihnak ah ih Pathian ih phuansuahnak ihsin, sual thu ihsin, rundamnak in, thlarau nun in nitin zumtu kan nun thu ah siseh, hmailam a ra dingmi kan ruahsannak thu khalah siseh, kim zet in ngan khumsaktu a si ruangah Thurin cabu ih ti khal in mi tampi in an ko. Ziangahtile Baibal thurin hmuahhmuah hi cabu bu khat sungah hin kimcang tein kan hmu thei ding ti kha kan zatein kan theih tlang dingah run tar bet ta ka duh. Cule Khristian nun ah hin a sang a niam cu a um lo nain Khristian nun muril ngaingai Jesuh Khrih ih kan nun hlun a cemralnak le thlarau dan ih kan nunnak le cun nitin kan pehparmi kan society ram thawi pehpar aw tiang le nitin Khristian nun khal ih zirhtu ṭha zet cabu a si ruangah Khristian nun, Christian life khal ih thupi zetmi cabu a si ti kha tui caan ah tawite in vun tarlang ka duh. Cule tui ka rak sirhsanmi bung 1 cang 16, 17 hi a tawinak zawng tein Rom cabu hmuahhmuah khaikhawmtu, Rom cabu hmuahhmuah ih a hramthlaknak ti tla in ih kawh a si. Ziang ruangah ti si le hi Thuthang ṭha hi sual thu ihsin rundamnak a khaikhawm thluhtu Jesuh Khrih Thuthang ṭha hi Rom bung 1 cang 16, 17nak hi cang hnih te ah hin fiangtein kan hmu thei ding ti kha kan zatein kan theih tlang dingah vun tarlang ka duh. Tui kan ram, tui leilung tlun Thuthang Ṭha phuanmi kan zoh a si le, voikhat cu article pakhat te ka rak siar ngahmi tawitein ka run hlawm ding i, cumi ah i Korin kuat khat bung 1 cang 23 i Paul in kannih cu khenbet Jesuh Khrih thu kan phuang. We preach Christ crucified timi, kannih cu khenbet Khrih thu kan phuang timi kha tui kan san, tui kan dinhmun ah leilung tlun ah hin khenbet timi Jesuh Khrih thihnak, phumnak, thawhsalnak hi a ziam vivo ti si. A Khrih thu kha phuan rero men si tikah a rundamnak taktak thlen loin a Thuthang Ṭhanak te cu amah Jesuh cross i a thihnak le a phumnak, a thawhsalnak kha si ruangah cumi phuang loin amah Khrih thu menmen a phuangtu kha tampi an um ti si. Cun hlekkhat hmun tampi liberal lam i ciah nehnak ah tla cun amah Jesuh Khrih hman kha lang nawn loin Christ timi, crucify cu sim lo, a Christ timi hman kha lang nawn lo khan a Pathian thu a si lo le thusimtu in minung hrang a ṭulmi fangfang phuannak tla in hmun tampi ah a luah rero thlang a si. Curuangah tuisun caan a duhdawtmi kan zatein Jesuh Khrih i Thuthang Ṭha hi ziangtlukin a sunglawi, a ropi ti hi tui caan tawite sung i kan zoh dingmi si. Himi lawnglawng ah rundamnak a um, himi lawnglawng ah nunthlengnak a um, himi lawnglawng ah ruahsannak a um a si ti hi tui caan ah tawite in run sim ta ka duh. Ziang ruangah ti si le, Paul in ralrinnak a rak pe cia. Korin kuat hnih bung 11 cang 4 lam kan zoh si le, Jesuh dang, Thuthang Ṭha dang, Thlarau dang timi ṭongfang pathum kan hmu. Curuangah hi hlanlai san ihsin Jesuh Khrih a ti awtu tampi an um. Tui kan san ah Thuthang Ṭha dangdang phuangsuaktu an um, ṭhimnak ah harhdamnak uartu kan soisel lo. Lennak, prosperity uartu an um, kan soisel lo. Tuisun caan ah kan Bible Thuthang Ṭha i a tummi cu leitaksa harhdam, leitaksa lennak a tel lo ti lam si lo nain, hi kan Bible i in tumtahsakmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih i cross i a thihnak le phumnak le a thawhsalnak Thuthang Ṭha hi in hmuitinsakmi si ti kha tui caan ah rel ka duhmi si. Kan Pathian sunglawi seh. Himi sung lawnglawng ah rundamnak a um. Himi sung lawnglawng ah i van kai theinak a um. Himi sung lawnglawng ah hin ruahsannak a um ti kha vun rel ka duh le a sung thu kan rak lut ding i Paul in hitawk i a rak ṭongmi Thuthang Ṭha hi ka zahpi lo a timi kha malte ka sim fiang ta duh in, anih hi Filipi thawnginn ah Thuthang Ṭha ruangah a rak tla. Thuthang Ṭha ruangah Thessalon khua ihsi rak dawi suah a si. Thuthang Ṭha ruangah Damascus le Berea ram lamah mi tampi i hmuhsuam nautatnak a rak tong. Thuthang Ṭha ruangah Athen khua hnihsuaksainak ah an rak hmang. Thuthang Ṭha ruangah Korin khua ah mi aa vek a rak ruah a si. Thuthang Ṭha ruangah Jerusalem ah dan buartu ti i, phatsantu ti i rak hek a tong. Thuthang Ṭha ruangah Lystra hmun ah cun lungto i den le a thi si hmang ti tan tiang a rak hlawh. Himi hmuahhmuah hi Jesuh Khrih Thuthang Ṭha ruangah a rak tonmi si. Cucing khalin Rom khua Paul hnen i cakuat a ngan le hi cakuat a ngannak ah hin an hnen i Thuthang Ṭha sim ding. Rom timi cu hi sanlai leilung tlun kil li pehtlaihtu bik le khaikhawmtu bik a si ruangah hitawk i Jesuh Khrih Thuthang Ṭha sim ding i ka zahpi lo a tinak cu, cui Jesuh Khrih thihnak, phumnak le thawhsalnak ruang i Thuthang Ṭha i thil ti theizia, a ropitzia le a sunlawizia kha Paul hin a fiang tuk a si ti hi hitawkah vun tarlang ka duhmi si. Kan thu ah kan rak lut ding i a pakhatnak le hmaisa bik ah hi kan kentlangpi Falam Bible ah khan cang 16nak kha ka run siar ke. Ziangahtile a zumtu hmuahhmuah rundam an ngahnak dingah Pathian i huham a si, a ti. A zumtu hmuahhmuah rundam an ngahnak ding hrangih Pathian i huham a si ti kha ziang ka lo le study ka rak tuahmi i ṭong dangah cun rundamnak ṭongfang lang hmaisa loin Pathian i huham thil ti theinak, it is the power of God timi kha hmaisa a langmi si. Curuangah tuihsun caan ah a pakhatnak i kan zate thazaang kan lak ding. Jesuh Khrih Thuthang ṭha hi ziangah a thupi tuk ih kan hrangah a sunglawi tuk ti si le, a pakhatnak ah cun Pathian ih huham thil ti theinak a si a ti. Thukam hlun ah, thukam thar ah Pathian in a cahnak, a thil ti theinak hi leilung parah, minung parah, sersiammi parah a phunphun in a rak langter. Cumi hmuahhmuah tlun ih a ropi bikmi Pathian ih a langtermi a thil ti theinak cu Fapa Jesuh Khrih thihnak le phumnak thawhsalnak ih misual in rundamnak, cross ih Satan in neihsaknak le hremhmun tla ding rori van quality co thei ding ih in thlentu a thil ti theinak kha Pathian thil ti theinak ropi bik a langmi a si ti kha tui caan ah vun tarlang ka duhmi si. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Hitawk ih thil ti theinak ti hi a ṭonghram ah cun dunamis an ti ih tui dynamo, a si lo le dynamite ti ih electric tha hmannak ah hmanmi si. Electric tha cun mi a tong ngah le mi a dai ngah tikah a dai ngahmi, a tong ngahmi pawl kha an um men thei lo, a hngawng ngah vek khan Jesuh Khrih ih thihnak, phumnak, thawhsalnak a simi Pathian thil ti theinak ih a hngawng ngahmi nun cu an thlarau nun rundamnak lawng si lo, an taksa nun tiang khal a thleng danglam a thluh thei si. Kan Pathian sunglawi seh. Cuih thil ti theinak cun kan nun khalah hna a ṭuan ve ding hi a thupi tuk tiah ka ruat. Hinah, Jeremiah bung 13 cang 23nak ah, ziangtin so Ethiopia mi in a vun a thleng thei ding ih tlavang khal in a ṭial a malh thei ding? Minung Adam ruang kan sualmi zia, mahte ti thianghlim aw thei kan si lo zia, mahte Pathian hmai a cohlan tlak ding ih tuah thei kan neih lo zia kha a rung lang a si. Curuangah Jesuh in Matthai bung 22 cang 29nak ah Farasi Daanthiam pawl a kawknak hi mak zet ka ti. Ziangtin a kawk? Nannih cu nan palh a si. Ca Thianghlim le Pathian thil ti theinak hi nan thei fiang lo, nan thei thiam lo a ti. Curuangah Ca Thianghlim le Pathian thil ti theinak huham, cross thil ti theinak huham, Pathian cahnak thil ti theinak huham hi tuisun caan ah mi tampi in an theih thiam lomi hi a poi zetmi si. Unau, tui caan ah Rom bung 5 cang 6nak ah sual ruangah ti thei nei lo ih sual sung kan rak um lai caan ah Khrih kan hrangah a rung thi a ti. Rom bung 8 cang 3 sungah tisa daan le daan thlunnak in a tawinak zawngin Pathian duhnak kan hlensuah thei lo ruangah cumi sung ihsi in run suaktu dingah Fapa Khrih cu in pe a ti. Korin kuat khat bung 1 cang 18nak ah hi Thuthang ṭha cu Pathian thil ti theinak huham a si a run ti. Korin kuat khat bung 4 cang 20nak ah Pathian uknak ram cu ṭongkam men a si lo, thil ti theinak a ti. Tuisun caan ah unau, hiti zong vun rel ka duh. Jesuh Khrih na nei, ka nei, ka piangthar kan ti hi e, kan nei men a si lo. Cui na neihmi, ka neihmi Jesuh Khrih kha sual ruangih thihnak tiang in nehsaktu le thihnak tiang neh ih a thosalmi pa kha tuisun ni ah a zumtu pawl nun ah a thil ti theinak thawn in cenpi, in umpi a si cu a va ropi em. Tuisun caan ah Jesuh Khrih kan neihmi hi zovek minung ropi le thil ti thei khal ih neh thei lomi thihnak nehtu pa, the power of resurrection, a thawhsalnak huham thil ti theinak thawn zumtu ih sungih a um ruangah amah kan ton hlan sungih kan tonmi sual thlemnak, kan tonmi harsatnak, nitin ih kan tonmi ziangkim khal cui Khrih thil ti theinak, Pathian thil ti theinak thaw cun kan nehsuak theimi a si ti hi a pakhatnak ah sim ka duh. Hremhmun sungta in run suaktu, van tiang in thlentu ding Pathian thil ti theinak, Satan kut sungta in la suak ih Pathian fa dinhmun in rettu Pathian thil ti theinak, sual sungih a pil cuahcomi in run suak ih dingfelnak nun ah in hruaitu Pathian thil ti theinak, kan thlarau lawng in rundam lo, hi kan lei taksa rori khal in rundamtu Pathian thil ti theinak hi Jesuh Khrih Thuthang ṭha ruangih kan comi a si ti kha a pakhatnak ah sim ka duh. Pahnihnak ah ka vun siar bet ding ih ziangahtile a vun ti. A zumtu hmuahhmuah rundamnak an ngahnak dingah a ti. Curuangah Jesuh Khrih Thuthang ṭha A pahnihnak ih tuihsun ih kan zoh dingmi thupi zetmi cu a tawinak in rundamnak in thlentu si. A va ropi em! Leilung tlun thu ṭha ṭha kan theihmi cun camkhatte lungawinak in thlen ding nain kumkhua hrangih rundamnak in thlentu Jesuh Khrih ih thihnak, phumnak, thawhsalnak thuthang ṭha hi rundamnak in thlentu a si ti hi vun tarlang ka duh. Rundamnak ti hi a ṭong neitu pawl in soteria tiah an ko ih a naung in voi 19, cun voi nga hi Rom ah a lang. Cun a vap in voi 29 thukam thar ah a lang ih voi riat Rom ah a lang. A sullam cu luatter, deliverance an ti, luatter, asilole rescue an ti, runsuak tinak si. Curuangah ka piangthar kan ti le vete cun kan luatnak kha kan theih a ṭul, in runsuahnak kha kan theih a ṭul. Baibal in nang le kei cu Adam sual ruangih a rami sual man thihnak sung ihsin runsuah zomi kan si thu in sim. Cun Satan kut sung ihsi in runsuah zonak thu in sim. Pathian thuṭhennak ihsin kan luat zonak thu Rom bung 8 cang 1nak ah in sim. Satan kut sungih kan luatnak thu Kolosa bung 2 cang 15, Kolosa bung 1 cang 13nak ah in sim. Cun Pathian thinhengnak ih kan luatnak thu in sim. Thlarau thihnak, kumkhua thihnak sung ihsin nunnak cabu ih kan hmin a um zo ruangah kan luatnak thu in sim. Curuangah duhdawtmi tuih caan ah kan zaten Jesuh Khrih ih thuthang ṭha kan timi a sunlawi tuknak cu a zumtu ih hrangah sual ihsin, Satan kut ihsin, a ra lai dingmi Pathian thinhengnak thuṭhennak ihsin, hremhmun thihnak sung ihsin in luattertu, in rundamtu thuthang ṭha a si ti vun sim ka duh. Hinah malte ka vun thlak ding. Kan khua le kan ram ah online feh tlangin, media feh tlangin, asilole hiti pulpit thusimnak in thuthang ṭha, thu ropi taktak kan ngai rero. Asinain Pathian thuthang ṭha ih a muril ngaingai cu hi lei taksa dam, hi lei taksa hlawhtlin le lennak lam aiin kumkhua a daihmi rundamnak kha a hmuitin ringring a si ti kha voikhat simsal ka duhmi si. Cucu Jesuh Khrih thuthang ṭha ih danglamnak si. A pathumnak ka run peh ding. A pathumnak cang 17. Ziangahtile Pathian in amah le a minung karlak ah remnak ziang bangtuk a tuah ti kha a langter. Cumi cu a hramthok ihsin a net tiang zumnak thawngin a si. Ka va duh ve, zumnak thawngin a nung a si. Hi zumnak timi hi pisteuo tiah a hmang. Cumi cu rinsan a ti, trust. Rely, hngauhsan a ti. Having faith, zumnak va hngat a ti. Ṭhimnak men ah leilung tlun zawng kan vun rel ding a si le, tidai hi a thianghlim a si ti kan zum ngam cun kan in mei. Lilawn saupi pakhat hi a hnget khauh ti kan rinsan ahcun kan zawh mei. Vanzam sungah kan lut ih in thlen ding ti kan zum ngam ruangah kan to mei. Leitlun dan ih kan zum ngammi hmanah cuti kan ṭhum aw ngam a si le, Pathian Jesuh Khrih thihnak ihsi a thosaltu le a ṭongkam hi tuihsun ni caan ah nang le kei khal in kan zumnak, kan thlaknak si. Cuih ka relmi tidai kan in ngamnak, leilawn kan zawh ngamnak le vanzam kan to ngamnak pawl kha minung kan suahkeh zumnak, natural faith a si. Asinain rundamnak thlentu zumnak, supernatural faith timi cu Jesuh Khrih cross ih a thihnak le phumnak le a thawhsalnak ruangih in rundamnak thuthang ṭha kan theih, kan zummi kha a si ti hi hitawkah vun tarlang ka duhmi si. Cuih rundamnak cun miphun thleidan a nei lo. Kum ziangmawzat Judah, Gentile, Greek ti ih, asilole a ram ruangah maw, a miphun ruangah maw, national, racial an ti, ethnic barrier an ti, hrin le hnam thu ruangih rak ṭhenṭhek awmi khal kha Thuthang Ṭha sungah cun rundamnak an co thluh thei si ti kha vun tarlang ka duh. Asile a netabiknak ah Jesuh Khrih Thuthang Ṭha a sunlawi tuknak le a thupi tuknak cu ziang si ti le, cang 17 a cemnak ah hihi 1517 October ih leilung tlun kawhhran tuah ṭhatnak khal ih Martin Luther ih a thuken ropi a si. The just shall live by faith timi, miding fel cu zumnak in a nung ding ti kha ka run siar ke. Ca Thianghlim khal in zumnak thawng ih thiamcotermi cu an nung ding a si, a ti. Curuangah a tawinak zawngin hitawk ih thiamcoter timi hi ṭong version dangin hmunkhatte ka run siar duak ke. Mifel cu zumnak in a nung ding ti ih ngan vek khan Thuthang ṭha ah Pathian dingfelnak cu a ti. Pathian dingfelnak cu zumnak ihsin zumsinnak ah phuanlang a si. Hitawkah mifel cu zumnak in a nung ding ti kha a tlunah ka sim zo. Rundamnak hrang khalah zumnak in, nitin nun khalah zumnak in, rundam kan conak zumnak kha cu saving faith, Khrih cross ih in ṭhehsakmi kha si. Nitin living faith cu a ṭongkam par ih kan dinnak, thlacamnak thawi nitin ke kan karnak le a Thlarau Thianghlim hruainak hnuai nitin ke kan kar kha nitin zumnak, living faith timi kha kan sim duhmi si aw sehla, a netabiknak ih Thuthang ṭha, Jesuh Khrih Thuthang ṭha ruang kan comi le kan neihmi cu Pathian ih dingfelnak a run ti. Righteousness. Version dangah cun hinah thiamcotermi a ti, a ṭonghram ah khan, a ṭonghram a si lo le dingfelnak ti ih a lakmi sawn kha ka run hmang duh. Standard Version le King James ah khan dingfelnak, righteousness a run ti ding le a si le, hihi voi 35 dingfelnak ti ṭongfang hi Rom cabu sungah a lang. Curuangah zumtu ih kan dingfelnak cu kan suahkeh ih sup awk, kan suahkeh ih felnak ṭhatnak a si lo. Jesuh Khrih cross ih a thihnak ruangih a thisen in pailam ih kan sual hmuahhmuah in kholhfaisak thluhnak le pai kan sual hmuahhmuah in ngaidamnak ruangih keimah si lo, Pathian ih in pekmi dingfelnak, Jesuh ih sungih ka comi dingfelnak kha hitawkah kan sim duhmi si. Curuangah tuihsun ni ca cumi cu zumnak in kan co. Hitawk ih miding fel cu zumnak in a nung ding ti hi Habakuk bung 2 cang 4 ta Paul in a run laknak si. Voikhat ka vun ṭong sal ta duh. Ṭhimnak men ah, hi ka travel te hi Bible sungah ka run ret a si le, duhdawtmi a hmutu, a zohtu pawl in nan hmu nawn lo ding. Hi a Bible khan a tuam thluh si. Cuvekin tuihsun caan ah nang le kei cu borhhlawhnak ih khat le nitin nun khalah ṭhat lonak, sualnak ih khat kan si nain, Jesuh ih thisen ih kholhfai zomi, Khrih thisen sunglawi ih tuammi, Jesuh amah sung rori um kan si ruangah, pai hmuhnak ah Jesuh ih thianhlimnak kha kan thianhlimnak si. Jesuh ih dingfelnak kha kan dingfelnak si. Korin kuat khat bung 1 cang 30 ih a rel vek khan. Curuangah tuihsun ni ah himi zawn ka thlen le ka duh zetmi cu Filipi bung 3 cang 9nak ih Paul ih a relmi dingfelnak kha. Cang 5nak ah cun dingfelnak daan thlun lamah cun soihnawm kai lo ka rak si. Filipi bung 3 cang 5, cang 6 tiangah. Asinain bung 3 cang 9nak ah cun tui ka neihmi dingfelnak cu daan thlun ruangah si lo. Zumnak ruangih Jesuh Khrih ka zum ruangih Pathian hnen ih ta ka nei thlang a si a ti. Curuangah zumtu ih kan dingfelnak cu vanlam dingfelnak si. Pathian ih in pekmi dingfelnak si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah hi dingfelnak cu Jesuh Khrih thisen ruangah kan comi dingfelnak a si ti kha vun tarlang ka duh. Voikhat cu tahṭhimnak pakhat tein ka rak rel ding ih England ram khuate pakhat ah zu lei dingin mi pakhat a vak ih, khua hnih, khua thum, khua li a vak, zu dawr a hmu lo. Alcoholic beverage timi zu dawr a hmu lo. A hawl rero a hmu lo. A mangbang tuk ruangah sal san lai a rak si ke cu sal midum pakhat hnenah, "Ziang ruangah hi seh velah zu dawr um lo ding? Ziang ruangah si pei?" a ti. Cutawkah cupa ih simmi cu, a liam ciami kum 100 liam lai ah khan hi khuaseh velah hin John Wesley timi pa a ra ih Jesuh Khrih Thuthang ṭha, Jesuh Khrih thihnak, phumnak, a thawhsalnak Thuthang ṭha hi a ra sim. Cucu mi tampi tampi in an zum ruangah thlarau lam rundam an co lawng si lo, an zu in an bang, drugs maw, muisiwa addict pawl khal an ban thluh tikah zu dawr hrimhrim khal a um thei nawn lo, an khawng thei nawn lo ruangah zu dawr khal an bang thluh a si a ti. Tuisun ni ah Jesuh Khrih Thuthang ṭha hi a pakhatnak ah kan thlarau rundamnak in thlentu a si. A pahnihnak ah kan khua le tlang in tleutertu, kan innsang in tleutertu, kan kawhhran in tleutertu, kan nun in tleutertu Jesuh Khrih ih thawhsalnak, phumnak thawhsalnak Thuthang ṭha a si. Hi Thuthang ṭha ih hmun a laknak bulpak nun, innsang, kawhhran le khua le ram ahcun Thuthang ṭha tleu in hmun a la vivo a si ti kha a netabiknak ah tawite in vun sawm ka duhmi si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Ka lungawi, nan zate in Pathian lo thluasuah cio seh.